Kaṃṃoolol Irooj ilo jibboñōn rainin, juon raan in Sunday, raan eo kein kajiljilimjuon im Irooj ear kōjenolọke ñan adwōj kaiboojoj etan, kile āinwōt juon Anij eo emour. Jej ṃōṇōṇō bwe jej kobatok ilo rainin ñan ad bar kabuñ jar ñan e, kautiej e, āinwōt aō ba. Ej raan eo kein kajiljilimjuon, raan eo ear kakkije, kōjenolọke bwe jen kautiej e. Ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt, ikōṇaan kōjenolọk juon kile eo ejenoḷọk ñan Anij Jemedwōj ilañ iṃaantata, eo ej wūnjeṇ mour im ājmour. Ikōṇaan barāinwōt kile rikaki ḷap eo jemān New Beginning Church ko kajjojo, rikaki ak jen ba Apostle Ernie Patrick, kōrā in rikaki eo, rikaki ro jet, kōrā in rikaki ro karijeraer, kab rikaki rein ad ilo eklejia in Huntsville New Beginning. Juon bar kile eo ejenoḷọk ñan Reverend Jackie Isaac kab rikaki Isaac Isaac. Āinwōt aō ba jej ṃōṇōṇō bwe Sunday men in juon raan eo me ejenoḷọk ñan adwōj bar ippān doon im kautiej Anij. Kōn men in ṃokta jān ad kabuñ jar ippān doon, ikōṇaan kile Reverend eo adwōj bwe en wōnṃaanḷọk im kōjeraaṃṃan iien in, ijjino iien in kōn juon jar. Hallelujah. Juon jar. Jemem ilañ, eo ej unin men otemjej ñan kōm. Koṃṃool kōn juon jeran raan eṃṃan. Kwōmaroñ bar kaalikkar ñan kōm bwe kōmin likūt kapijuknen ko am. Itok ñan kile kwe juon Anij eo tōllọkun. Bwe bukwe otemjej an ri lañ, kab ri laḷ, kab ri uṃwin laḷ, bukwe lōlō im kabuñ ñan e. Jema, koṃṃool kōn an kile aṃ. Rainin ej raan eo kwaar kōjenolọk bwe kōmin koba ippān doon ñan lọj utiej, aiboojoj im wūjtak. Lewōj nōbar im kọkwōjarjar etaṃ āinwōt juon Anij eo ekwōjarjar. Joḷọk am bōd. Ṃokta jān jibboñ raar ñan ippaṃ. Kōm ṇa tok kōm kile kōm, kōm armej, kōm ri limit. Kōkāāl kōm iṃaan mejaṃ āinwōt juon raan kāāl. Kabbweetik kōm, kabbweetik kōn Jisōs. Bwe kōmin erom kwōjarjar, otem kwōjarjar. Jema, kōmij aikuj eok. Lotok kōm ilo iien kabuñ in aṃ. Tōparḷọk lọjilñim ñan roñjake al in nōbar. Letok peiṃ ak bọkji kōm. Kokomeeṇeṇ kōm kōn yokwe eo aṃ Irooj. Im reitok mejaṃ im lo iien kabuñ in aṃ jibboñōn in. Aiboojoj kōn aō kwōj pād ije. Ejjeḷọk aṃ kōtmāneḷọk ñan jidik, ejjeḷọk aṃ pereḷọk ñan jidik. Irooj, kwōj pād ippem. Aio iien in aṃ. Invite eok Irooj. Kwaar pād wōt jān iien ko ṃoktaḷọk ñan būruōm. Joḷọk aolep kōḷmānḷọkjeṇ otemjej ko renaaj itok kaapañ am kabuñ ñan eok. Bwe kōmin likūt wōt juon wōt kōḷmānḷọkjeṇ kōn kwe. Ilo ḷōmṇak ko am, ilo būruōm ej kwe Irooj jibboñōn in. Meḷọkḷọk aolep men ko raar kwaḷọk, meḷọkḷọk aolep men ko me renaaj itok kaapañ in am kabuñ ñan eok Irooj. Kwō aiboojoj. Kwō aiboojoj. Jema, koṃṃool. Kōmij jab itok kōn kōṇaan in pepe ko am. Ak būruōm im ḷōmṇak ko am ñan eok. Kwōj invite eok ñan būruōm. Ñan iien kabuñ in aṃ. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Amen. department ilo jibboñōn rainin. Ṃokta jān ad naaj bar wōnṃaanḷọk wōt ñan laajrak in program in ad ilo jibboñ in, inaaj bōktok ruo eoon ko ñan ad kakememej doon. Jet meḷeḷe ko me relukkuun eṃṃan jān Baibōḷ, bok in an naan ko an Anij ñan kōj ilo ad wōj pād ilo laḷ in. Im kōpooj kein ṃokta jān ad etal ñan mour eo tokālik. Ekwe, eñṇe ej jet iaan men ko kijen Jetōb ñan kemour jetōb ko ad. Ilo Sam 37 jebta, 7 eoon, 7 ḷọk ñan 9 eoon ej ba, koṃwin kijenmej im jokane iṃaan mejān Irooj ṃae iien eo enaaj kōṃṃan ankilaan. Koṃwin jab inepata kōn ro rejeraaṃṃan im kōn ro eobrak pepe ko aer renana. Etōprak pepe ko aer renana. Koṃwin jab illu im matōrtōr, koṃwin jab inepata bwe ejjeḷọk tokjān. Ro rej lōke Irooj renaaj jokwe im jokane ilo āne eo. Ak enaaj ubakeḷọk ro renana. Eñṇe juon iaan bok ko jān Sam, im inaaj itok kiiō ñan Jeremaia. Jeremaia 29 jebta. Ej ba, ña wōt ijeḷā karōk ko aō ñan koṃ bwe in kōjeraaṃṃan koṃ im jab kōjerataik koṃ, bwe in kajejjeti men ko koṃij kōjatdikdik kaki kōn ilju eo ami. Eñṇe jet iaan meḷeḷe ko ilo tōre in iṃaan. Im inaaj bar leḷọk ñan music, eḷaññe enaaj bar letok juon ak ruo selection. Im ij kajjitōk bwe aolep ren jutak. Jutak ñan ad wōj ippān doon im kautiej Irooj. ṃokta jān adeañ naaj leḷọk men in aikuj ko adeañ ilo jibboñōn in rainin, inaaj bar riiti tok ruo adeañ eoon. Im eoon eo iṃaantata ej itok jān Rom 8 jebta, 25 eoon. Ej ba, ak eḷaññe jej kōjatdikdik kōn juon men eo jej jab loe, jej kijenmej im kōttar. Amen. Mekarta kwōj jab loe ak kwōj kijenmej im kōttar. Kōnke ewōr kōjatdikdik ilo būruōṃ. Im eo tok kein karuo ej itok jān Rom 12 jebta, 12 eoon. Ej ba, ami kōjatdikdik en men in kaṃōṇōṇō koṃ, im koṃwin meanwōd ilo inepata ko ami, im koṃwin jar iien otemjej. Hallelujah. Ijeḷā ke āindein jej inepata jet iien. Ak men eo eṃṃan in, kōnke Anij ej kakeememej kōj aolep iien, en wōr meanwōd ilo būruod kajjojo. Amen. Ekwe, music, letok juon al ñan adwōj, jerbal ṃokta jān ad leḷọk men in aikuj ko adwōj kajjojo. Im jerbal jej leḷọk men in aikuj ko ad kajjojo, im enaaj itok juon eo me enaaj jar ālikin ad leḷọk men in aikuj ko. Inaaj kile rūkaki Isaac Isaac bwe en jar kōn men in aikuj ko adwōj kajjojo. Hallelujah. Kaṃṃoolol music department, koṃ kanooj in eṃṃool, juon an eḷap an eṃṃan peḷaakin ñan adwōj roñjake ilo rainin jej kaiboojoj Irooj. Ekwe, jej, āinwōt aō kar ba, inaaj kile rūkaki eo bwe en wōnṃaanḷọk wōt jar kōn men in aikuj ko adwōj kajjojo. Hallelujah. Hallelujah. Jen wōnṃaanḷọk im jar. Ṃaan mejaṃ Anij Jemem ilañ, Jemem eo ri-lọmọọr Jisōs Kraist, eo aṃ Master. Kiiō kōmij itok ñan aṃ bōktok aolep men in aikuj ko am Irooj Jemem ilañ. Āinwōt ke ewōr kajjojo būruon juon baaṃle im juon armej elōñ aer aikuj Irooj Jemem ilañ. Ak ij jab jeḷā ta eo epād ilo būrueir kiiō Irooj Jemem ilañ. Ilo kajjojo būruon juon armej Irooj Jemem ilañ. Kab baaṃle kein Irooj ilo raan kein. Kōmij lewōj kwōjeḷā wōt kwaar jeḷā jān ettoḷọk aikuj ko am. Ikōṇaan lewōj ilo juon wōt tūroro im bōk eok, Baba, kwōn bōk jān kōm aolep aikuj kab eddo otemjej. Hallelujah. Aolep lokjak ko me ilo kajjojo baaṃle jān iien. Ejjeḷọk am jeḷā Irooj Jemem ilañ. Kwe wōt kwōjeḷā men otemjej. Bōk jān kōm Irooj Jemem ilañ. Aolep ta ko me devil ej kajjioñ in lukwōj kōm Irooj Jemem ilañ, ejjeḷọk aer kajoor im maroñ. Ij kọọle aolep jerbal an devil ilo etan Jisōs. Ej āt eo ijin, āt eo otemjej. Āt eo ri laḷ kab ri laḷ kab iuṃwin laḷ rej bukwelōlō ñan e. Eo ej Anij an Ebream, Anij an Jekob, Aisak im Jekob. Anij in me ej Anij eo kōmij itok bwe kōmin kobatok ippān doon im kabuñ im kautiej e. Ekwe Irooj itok iṃaan mejaṃ. Aolep ṃōjṇọ otemjej ilo ānbwinnim, metak, nañinmej ko otemjej ilo ānbwinnim Irooj Jemem ilañ, ña ij jar, kwōn bōk jān kōm ilo etan Jisōs. Ij claim e bōtōktōk im bōtōktōk im Jisōs bwe en lutōk ioon kajjojo baaṃle Irooj Jemem ilañ. Kwōn claim, ij claim Irooj bwe en kabōtōktōk ilo aolepen kajjojo riain mour ko am. Ejjab ilo mour ko am Irooj, ak ilo kapijuknen Irooj Jemem ilañ. Kwōn kaṃool kōm kōn bōtōktōk im bōtōktōk Irooj Jemem ilañ. Bwe en ejjeḷọk an devil maroñ ilo mour ko am Irooj Jemem ilañ. Irooj ij jar Irooj, koṃṃool kōn rikaki ro am reḷap. Kōmij jab jeḷā wōn ej pād Irooj ak ikōṇaan itok im kautiej er Irooj. Barāinwōt rikaki rein ijin im ijin ilowaan lukkuun tōl juon tōl eṃṃan Irooj Jemem ilañ. Kwōn aekḷọk ilowaan kōnono Irooj Jemem. Eo enaaj bōktok naan eo. Tikōn rein Irooj, ikōṇaan bar kaṃṃoolol eok kake. Barāinwōt ajri ro nejim youth rein, kōrā eṃṃaan. Ikōṇaan kaṃṃoolol eok kōn eklejia in ilo Asheville Irooj Jemem ilañ. Ilo etan Jisōs, koṃṃool. Amen. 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 Wōn ekōjro rej naan eo? Amen. Bar juon, wōn ekōjro rej naan eo? Amen. Okay, jej dāpdep wōt. Kōjeañ naaj wanlaḷtak wōt, ej itok wōt naan eo ñan ad naaj roñjake jān rikaki eo. Ak jenaaj aini men in joortak ko ad ilo tōre in. Eṃootata jān ad kōṃṃane, ewōr letok ruo eoon ko. Hallelujah. Im eoon eo juon ej itok jān 1 Korint 13 jebta, 13 jebta 1 eoon. Ej ba, meñe imaroñ kōnono kajin ko an armej im barāinwōt an enjeḷ ro, ak ejjeḷọk iọkwe ippa, ak kōnono ej āinwōt ettōñtōñ in peeḷ ak dibukbuk in aje. Hallelujah. Eñṇe juon iaan, jen ba eoon ko, eoon eo iṃaan, im eoon eo tok juon ej itok jān Galetia 6 jebta, 9 eoon. Ej ba, innām jen jab ṃōk in kōṃṃan eṃṃan, eḷaññe jej jab ebbeer, jenaaj ṃadṃōd ilo iien juon kōn. Amen. Eñṇe eoon ko ruo. Music, kwōmaroñ ke letok al in juon al ñan adwōj aini men in leḷọk ko adwōj. aō tikōn kab chairman eo an eklejia in, IMS, eḷaññe kwōmaroñ wōnṃaanḷọk im kōjeraaṃṃan jabawōt wōt kein ad. Ṃool. MC. Ajeban, enaaj jeraaṃṃan kein jemān ilañ ro jibboñ ilo rainin. Jepak iṃaan mejaṃ ilo iien in. Ṃool Jemān ilañ kōn iọkwe in aṃ ṃokta. Ṃool kōn mour ilo aṃ tok iṃaan mejaṃ ilo jibboñ in rainin. Kōm ar kiki āinwōt jet ri-jajeḷọkjeṇ ilo boñōn eo. Rijilọk ro rainin, Irooj, bar juon alen. Ṃokta jān am jino iien in, Irooj, ikōṇaan ṃoktata kōkāāl kōm iṃaan mejaṃ āinwōt an rainin kāāl. Ajeban kōm otemjeḷọk ilo jibboñ in. Ṃool kōn jeraaṃṃan āinwōt aṃ kaalikkar ñan kōm. Āinwōt aṃ kar kōṃanṃan men otemjej bwe kōmin maroñ jeraaṃṃan kake. Aolep men ko iuṃwin aṃ, Irooj, ej aṃ. Im jibboñ in rainin, jet kein men ij ajewōj ilo jibboñ in rainin, ej ñan eok kajjitōk kōjeraaṃṃan eo aṃ. Barāinwōt ñan ro me raar jab maroñ ilo jibboñ in rainin. Ṃool kōn rikaki rein aṃ. Ṃool kōn tikōn. Ṃool kōn youth kab barāinwōt ajri rein. Jibboñ in rainin Jemān ilañ kōmij kobatok ilo juon wōt bōro, juon wōt ḷōmṇak. Juon wōt aṃ Anij eo. Anij eo an Ebream, Aisak im Jekob. Anij eo jān jinoin kōṃanṃan lañ im laḷ. Kaṃṃoolol eok. Jañin oktak. Ajewōj men otemjej ilo rainin. Ajewōj men in jeraaṃṃan, kōjeraaṃṃan kōm otemjeḷọk ilo rainin. Āinwōt kein ña ij jar ilo etan Jisōs. Hallelujah, hallelujah. Ṃool. Amen. Amen. Koṃṃool tikōn. Ekwe, ñe koṃ maroñ jijet jidik, jijet im jar kake. Joḷọk wōt ṃōk in nana. Ekwe, jenaaj Kaṃṃoolol youth ro nejin, ro me ej jab kōṃṃane program jidikdik eo. Ekwe, aō leḷọk ñan music, inaaj riiti tok eoon ko ruo me rej bōktok jeṃḷọk eo. Im ālikin aō naaj, jen ba ālikin ad wōj naaj iọkwe doon, eo me naaj bōktok naan eo, rūkaki eo, jouj im naaj wōnṃaantak ñan ijin, jouj im continue. Amen. Ekwe, jej kaṃṃoolol Irooj. Hallelujah. Koṃṃool tata Irooj. Ekwe, kōjeañ naaj lale ṃōk Epjō 3 jebta. Joḷọk bōd, Epjō 4 jebta. Epjō 4 jebta. 2 eoon ej ba, koṃwin ettā im ineeṃṃan im kijenmej iien otemjej. Koṃwin kwaḷọk ami iọkwe ilo ami jipañ doon. Jet kein naan relukkuun aorōk ñan ad wōj roñjake im meḷeḷe kaki. Eḷaptata ekkā wōt aō bōk ijo kuṇaad jān iien ñan iien. Im eoon eo kein karuo, ej Filipai, ej itok jān Filipai 4 jebta, 6 eoon. Ej ba, koṃwin jab inepata kōn jabdewōt, ak ilo ami jar, koṃwin kajjitōk ippān Anij kōn aolepen aikuj ko ami, im iien otemjej koṃwin kajjitōk kōn būruon kaṃṃoolol. Jet kein naan relukkuun ṃwilaḷ im eḷap tokjān bwe jen kōḷmānḷọkjeṇ kaki. Ekwe baj ña im ij baj kōḷmānḷọkjeṇ kaki, im ij kōḷmānḷọkjeṇ wōt kaki, ak ro jet ekwe. Ekwe, kaṃṃoolol ṃokta jān aō ṃōkaj jān ije, ikōṇaan leḷọk naan in kaṃṃoolol ñan rūkaki eo, ri-pālle eo ad wōj, rūkaki eo juon, deacon board member ro me raar kile āinwōt juon MC ñan rainin. Aolep eklejia member ro jet me raar kile, ij lewōj aō naan in kaṃṃoolol ñan koṃ kajjojo. Ekwe music, letok an ṇe, im jenaaj itoitak im kōkāāl iọkwe, aō iọkwe kein ad wōj ñan doon ilo tōre in. Im rūkaki kwōnaaj wōnṃaanḷọk wōt ñe ej jibadektok ije im bōk ṃaik eo. 2 awa, raan, wiik, allōñ, iiō. Ekwe, jekōṇaan kwaḷọk ad kautiej Anij im kaṃṃoolol e kōn juon Sunday eṃṃan. Jemaroñ in lo pepe eo an Anij Irooj, jemaroñ in itok jān kapijuknen eo ad. Kautiej Anij, āinwōt juon Anij eo tōllọkun bwe en bōk utiej im aiboojoj. Kile rikaki ro jemād im jined, board eo aer, aolep tikōn, kōj otemjej ilo jibboñin rainin. Hallelujah. Eḷap unin bwe jen itok im bōk ijo kuṇaan ñan kautiej Anij. Jemem ilañ, ilo etan Jisōs, koṃṃool kōn ankilañ. Kōm maroñ in kobatok ilo juon jibboñin Sunday eṃṃan im aiboojoj ilo jibboñin in. Hallelujah. Juon iien eo kōmwōj ej ṃōṇōṇō kōnke Devid ear jiroñ kōm ke kōmin ṃōṇōṇō ke raar ba ñan kōm, jen ilọk ñan iṃwin Jeova. Juon raan ilo ṃweo Jeova eṃṃan jān 1,000 raan ko otemjej ilo mour in. Jemem ilañ, koṃṃool. Eḷap am ṃōṇōṇō kōnke kōm maroñ in bōk. Kōnono ñan kōm naan ko aṃ reṃool im rekwōjarjar. Kōjerbal eok kōn erom juon men in kōjeraaṃṃan ñan armej rein aṃ ilo raelepḷọk rainin. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Hallelujah. Inaaj kōnono kōn men in am iọkwe Anij. Amen, eh? Wōn eo ej iọkwe Anij? Kwe make, ña make. Im elukkuun aorōk bwe ro ren itok im katak kōn arro make kwaḷọk kōjro ñan Anij. Amen, eh? Iban kwaḷọk eok. Kwōban kwaḷọk eō. Ak ña make inaaj aikuj itok im jeḷā itok im kwaḷọk eō iṃaan mejān Anij. Amen, eh? Ilo ta? Ilo jerbal ko aō, ilo kōnono ko aō, ilo kōṃṃan ko aō, ilo ṃōñā ko aō, ilo aolep men otemjej ij etal ilo an juon raan ij kwaḷọk eō iṃaan mejān Anij. Ej kalikkar wōn ña im wōn kwe ilo arro mour rainin. Amen, eh? Am iọkwe Anij. Im kōj rej itok im eḷap aō bōk bok in Duteronomi 11 jebta. Jenaaj itok im etal jān eoon ñan eoon ñan likier naan kein an Anij. 6 jebta, 6 jebta, 1 eoon, ṇa wōj. Ilo bok in Duteronomi. Ḷeo ejaje ba Duteronomi, ba Duteronomi. Amen. Ñan loe. 1 eoon ḷọk wōj. Ebar jidik ba, im eñin kien eo im naan in kaini ko im ekajet ko Jeova ami Anij ear jiroñ kwe in katakin koṃ kake, bwe koṃwin kōṃṃani ilo āne eo koṃij eḷḷāḷọk im bōke. Juon ṇe naan ilowaan Duteronomi ej jiroñ kōj ba, innām eñin kien eo. Amen. Aolep men ilo mour in ewōr kien. Ejjeḷọk men ejjab wōr, ejjeḷọk kien. Ewōr kien mour, ewōr kien aolep kain men ilo mour in. Kwōjeḷọk juon dekā, kien. Bwe ej wōr. Amen. Ejjeḷọk bar men enaaj bar kōṃṃane. Joḷọk ḷọk, kwōj ḷọk. Ak ej juon ṇe kien enaaj bar wanlaḷtak. Im kien Jeova ej kien eo me Anij ekōṇaan bwe jen lale, katak kake, ḷōmṇak kake. Ej ba innām eñin kien eo Im naan in kaini, naan in kaini āinwōt naan in kipel, naan in jiroñ, naan in āinwōt ba, itok jān ijeṇe. Amen. Eñin kien eo im naan in kaini eo, naan in jiroñ. Itok jān ijeṇe. Bwe kwōjab itok jān ijeṇe kien. Kwōjab itok ewōr ruōṃ. Amen. Ewōr aṃ juṃae. Ewōr aṃ jeṃḷọk. Ebaje, kōnke eñin kien eo. Naan in kaini, naan in ekajet ko, juṃaami, ear jiroñ bwe koṃwin katak koṃ kake, bwe koṃwin katak koṃ kake. Maroñ bwe jen katak naan ko an Anij. Kōnke naan ko an Anij, rej naan ko rej men ko rej ukōt kōḷmānḷọkjeṇ ko an juon armej. Amen. Bwe jen maroñ in jeḷā ta eo jej kōṃṃane ñan Anij, ej aō itok im liñōr kien ko an, katak kien ko an Anij ñan kōj. Amen. Juon ri-jikuuḷ eban jeḷā ṃae iien ej katak. Amen. Im eban naan ko kōmij katak koṃ kake bwe koṃwin kōṃṃane ilo āne eo koṃij eḷḷā ḷọk im bōke. Ilo mour in, ewōr elōñ kōttōpar ñan kōj. Juon armej elōñ an kōttōpar. Im ej aikuj eḷḷāḷọk jān elōñ men ko me rej kaapañ jān juon men in kōttōpar. Amen. Aolep kōttōpar elōñ apañpañ ko rej waḷọk ie. Bōtaab juon armej ej kate bwe en tōprak, en tōprak jikin kōttōpar eṇ an. Amen. Eḷak jeḷā juon waan kōttōpar juon āne, ej ioon kōto, ej ioon ṇo, ej ioon ḷañ, bōtaab ej aikuj in etal wōt ñan ñe en tōprak. Jekjek in dein kōj. Kōj aikuj in itok ñan kōr kōttōpar in pād. Ej bōk kwaḷọk aṃ iọkwe Anij. Aṃ iọkwe Anij. Tōprak kōttōpar eo aṃ ñan e. Aṃ iọkwe Anij, kwōj pokake naan ko an. Aṃ iọkwe Anij, kwōj katak naan ko an bwe ren maroñ in jeḷā ta eo me rej aikuj in kōṃṃane bwe Anij en lo kōjro. Ejjab juon. Iban lo eok, kwōban lo eō. Amen. Anij ej lo kwe, im lo eō kōn kōttōpar ko kōjro ej kōttōpar ñan e. Ebaje, kōjro ej iọkwe e. Amen. Ilo 5 eoon laḷ, ej ba, im kwōn iọkwe Jeova aṃ Anij kōn aolepen būruōṃ. Ta in aolepen? Epād wōt jidik ijin ke, im ṃōk jidik juon, jilu ṃōttan emān epād, ak eitok ak juon ṃōttan emān epād wōt jidik. Ej ba kōn aolepen būruōṃ. Amen. Ke reḷak im iọkwe Anij kōn aolepen būruō, kōjro jeḷā pokake. Amen. Kōjro jeḷā itok im jeḷā ta eo kōjro jeḷā in kōṃṃane iṃaan mejān Anij. Me ke reḷak kōṃṃane, ke rejab kōṃṃane kōnke mama im baba ren nōbar kōjro. Ke rejab kōṃṃane kōnke ro nukū ren nōbar kōjro. Ak ke rej kōṃṃane kōnke eñin kien eo. Āinwōt kien eo. Ewōr ke emaroñ uwaak āinwōt kien eo? An Anij. Ejjab aō. Ejjab an ṇae. Ejjab an ro ro. Ak an Anij. Im ña ij ḷōmṇak kōn men in im kōḷmānḷọkjeṇ ñan Anij, kwaḷọk an iọkwe kōj. Im kōḷmān eo an Anij bwe ren kōn iọkwe in arro ñan e. Eba, kwōn iọkwe Irooj Jeova aṃ Anij kōn aolepen būruōṃ, im kōn aolepen aṃ, im kōn aolepen aṃ kajoor. Meḷeḷein bwe ijellọkin men otemjej ilo mour in Anij ṃokta. Aolep men ko raorōk ippārro, bōlen ajri ro nejin Anij ṃokta. Bōlen baaṃle ko ad Anij ṃokta. Ebaj, kōnke aolepen būruōṃ, aolepen aṃ kajoor, im aolepen aṃ maroñ, eba iọkwe kōn e. Aet, iọkwe ajri ro nejin, iọkwe ro jet rej pād. Ak ilōñḷọk men kein, iọkwe Anij ṃokta. Elōñ ro ba ke, eṃōj an board kāālōt bwe kwōn ilọk ñan NGO. Enañin kain meḷeḷe ko jemaroñ kwaḷọk. Amen. Ak Anij ṃokta ej kalikkar aṃ yokwe kōjekdọọn aolep kain. Amen. Kwōj jab ḷōmṇak kōn men ko. Ta ko rej pād ie, kōnke aṃ kōṃṃan Anij ke, Anij ej take care of aolep problem. Aolep aikuj ko me rej pād ie, ñe etal, enaaj wāween kiiō. Ñe etal, enaaj wāween kiiō. Ak kōnke Anij ṃokta kwaḷọk aṃ yokwe, Anij enaaj kōjparok aolep men ko kwōj inepata kake. Amen. Elukkuun aorōk bwe armej ren kautiej im jeḷā im katak Anij, kien ko an Anij, bwe ñe kōjro jeḷā kien ko an Anij, kōjro naaj maroñ jeḷā pokake. Amen. Aṃ yokwe Anij. Kwōḷak ṃōk ḷōmṇak kōn kwe make. Elōñ kōṇaan ko aṃ, ejjab an ro jet. Amen. Elōñ eñjake ko aṃ, ejjab an ro jet. Im Anij ejeḷā men kein otemjej. Ak ilo arro itok im mour ñan Anij ke, kōjro jeḷā ta ia eo kōjro ej pād ie. Kōjro meḷeḷe wōn eo kōjro ej mour ñan e. Kōjro jeḷā ke Anij ej Anij eo ear kōṃṃan men otemjej im ejjeḷọk men eṇ ear jab kōṃṃane, men eo eṃōj kōṃṃane. Aolep men ilo mour in. Jaar ṃakūtkūt etto, jaar ṃakūtkūt, jaar ṃakūtkūt kidia. Kanō. Ebwe, ejjeḷọk an armej ḷap aer meḷeḷe kōn Anij. Amen. Ak armej reḷak itok im epaakḷọk Anij, meḷeḷeḷọk Anij, Anij ej jino kwaḷọktok men in kōjeraaṃṃan kein an. Kōjro ej rūttoḷọk bwe men kein rej rūttoḷọk im waḷọkḷọk men in bōḷeṇ bwe eḷapḷọk an armej jeḷā Anij. Im Anij ej letok mālōtlōt ñan armej bwe ren kōṃṃane men ko me e im enaaj kōpooj. Jaar aṇaṇ ilo Lewi eo, injin ṇoon, tiṃa, eḷapḷọk baḷuun. Ebajeet men kein ke an Anij reitok ilo an armej laḷ in kile er im rūttoḷọk kake Anij im jeḷā kien ko an Anij, ej bōktok men in kōjeraaṃṃan. Etke raar jab waḷọk etto? Jān jinoin kōṃṃan laḷ, edik jeḷā Anij. Edik meḷeḷe kōn Anij. Eḷak ḷoḷọk an meḷeḷe kōn Anij im jeḷā Anij, eḷọk an Anij kwaḷọk men ko, men in bwilōñ ko ilo mour in, men in kōjeraaṃṃan. Ekwe ilo ḷọk men kein, ej ba, ña. Irooj ba, iọkwe Irooj, Jisōs ba, iọkwe. Ak Moses im ej kōnono ñan Anij, iọkwe Anij kōn aolepen būruōṃ, im kōn aolepen aṃ kajoor. Ilo 7 ej ba, kwōn kanooj in. Ak ilo 6 ej ba, im naan kein ij jiroñ eok rainin ren ilo būruōṃ. Āle. Im kwōn katakin ro nejiṃ kaki, im kwōn kanooj in kōnono kaki ñe kwōj jijet im ilo ṃweiuṃ, im ñe kwōj etetal ilo iaḷ, im ñe kwōj babu, im ñe kwōj jerkak. Amen. Kōnono naan kein ke ej kwaḷọk aṃ jeḷā ia eo kwōj pād ie im jeḷā Anij eo aṃ im iọkwe e kōn kwe make. Juon baaṃle, eḷak iọkwe juon baaṃle, ejjab ḷōmṇak kōn bar juon. Amen. Ruo couple reḷak iọkwe doon, ejjab bar ḷōmṇak kōn juon. Ebajjeet, iọkwe ṇe aer ñe ear koba ippān doon im iọkwe doon, ejjab bar ḷōmṇak kōn juon. Rej ḷōmṇak kōn er bwe ren pok kōṇaan ko aer ñan kain eṇ bōktok aenōṃṃan, bōktok jeraaṃṃan, bōktok eṃṃan eo an ioon juon baaṃle. Kwō kōtmāne in an Anij eñin. Bwe iọkwe eo aṃ, aṃ iọkwe Anij, ej kōṃṃan bwe Anij en kwaḷọk e, im en kwaḷọk men ko me kōjro jab maroñ lo ilo mour in. Ak kōn maroñ ko ad. Kwōn kaanin karōk in ro nejiṃ kake. Im kwōn kōnono kake ñe kwōj jijet im ilo ṃweo iṃōṃ. Im ñe kwōj etetal ilo iar. Im ñe kwōj babu. Im ñe kwōj jerak. Ej ba kōnono kake pein eo an Anij. Amen. Kōnono kake. Kwō etetal, kōnono kake. Kwō babu, kōnono kake. Ḷōmṇak kake. Joshua juon jebta 6 eoon ej ba, bok in bok in kien. Amen. Ewi bok in kien in? Jān Jenesis ñan Revelation, rej kalōk in wāween arro mour ñan Anij. Amen. Bok in bok in kien. Ej ba, en jab jako jān ia? Jān lọñiṃ. En jab jako. Ḷōmṇak kake raan im boñ. Ej kwaḷọk aṃ yokwe Anij. Amen. Enaaj kōṃṃan bwe en eṃṃan iaḷ eo aṃ, ej ba, im kwōnaaj jeraaṃṃan. Aṃ yokwe Anij. Ej kwaḷọk eok ñan Anij bwe Anij en lo eok im kwaḷọk men in bwilōñ eo an. Mour ilo mour eo aṃ. Ṃakūtkūt ilo ṃakūtkūt eo kwōj ṃakūtkūt ie. Ebajjeet, kōnke kwōj ḷōmṇak kōn kein eo raan eo. Amen. Hallelujah. 10 eoon ej ba, 8 ej ba, im kwōn lukkuun juon kakōḷḷe ioon peiṃ. Im ren pād ikōṇaan mejaṃ. Im kwōn je ilo juran kōjaṃ ilo ṃweo iṃōṃ. Im ilo aoḷ ko aṃ. Im ñe Jeova aṃ Anij ej āñinḷọk eok ñan lowaan ṃweo ear kalliṃur kake ñan ro jiṃṃaṃ, ñan Ebream, ñan Aisak, ñan Jekob, bwe en lewōj juon jikin kweilọk ko reḷḷap im reṃṃan kwaar jab kalōke. Naan eṃṃan ṇe an Anij. Ilo mour in jej eñtaan. Ak ewōr kien ko jej aikuj in ḷoore. Bwe jen maroñ in eḷḷāḷọk ñan juon jikin eo Anij ej bōkḷọk kōj ñan e. Amen. Ilo Baibōḷ ej ba, Jerusalem eo ekāāl. Ijo jet kōn jibwe ie. Jaar jab ekkal eō. Jaar jab kōṃṃan jabdewōt. Ak kwōḷak deḷọñ ilo Jerusalem eo Anij ej kōpooje. Wow. Amen. Wow. Ṃōko jaar jab kalōki im jaar jab men jaar kōṃṃane, jet kōn deḷọñ ie. Eṃṃan, eñin kalliṃur ko an Anij ñan ro rej yokwe e. Eo ej niknik ñan jeṃḷọkin, ej ba ein enaaj mour. Amen. Ilo 11 ej ba, im ṃōko reobrak kōn ṃweo otemjej reṃṃan, im kwaar jab kobraki, im aebōj dekā ko kwaar jab jeki, jikin kallib grep ko, im wōjke olive ko kwaar jab kalbwini, im kwōnaaj ṃōñā im mat. Ilo aorōk e. Elukkuun aorōk arro itok im kwaḷọk yokwe eo arro ñan Anij. Kōn aolepen būruō, kōn aolepen ad maroñ, im kōn aolepen ad kajoor. Baibōḷ ej ba, eo en kautiej ilo pāleen im en yokwe jekjek in pein Anij ñan kōj. Im lio en kautiej, kōttāik ñan ḷeo pāleen. Jekjek in kein ñan Anij en kōttāik ñan Anij. Ebajjeet, juon eo ej yokwe ḷeo pāleen ej kōttāik ñan e. Juon eo ej yokwe lio pāleen ej kōjparok e. Ej yokwe e. Im kōmaat an maroñ bwe en mour ñan kōṃṃan bwe juon baaṃle en maroñ in jokane. Amen. Eñin laajrak eo me jej kallimjek ke laajrak eo an Anij epād ilo mour an juon baaṃle. Ḷeo ej pukot kilen bwe en eṃṃan men otemjej ñan lio im ajri ro. Ebar jet, kōnke eñin kien eo. Anij ej kōṃṃan bwe, pukot ej kōṃṃan bwe en eṃṃan men otemjej ñan ro rej iọkwe e. Amen. Kwōnaaj ba kwōn iọkwe Irooj kōn aolepen būruōṃ, im kōn aolepen aṃ, im kōn aolepen aṃ kajoor, kōnke Anij en kōmaat ad maroñ im kwaḷọk e ñan kōjro, kwaḷọk iọkwe eo an ñan kōj. Hallelujah. Rom, Matu 22 jebta, 34 ñan 41. Āinwōt ñan Matu. Hallelujah. 24 jebta. Glory to Jesus. 34. 22 jebta. 22 jebta eo an Matu. 34 ñan 41. Amen, amen, amen. Ak Parisi ro raar roñ bwe ear kiiḷọk in Sadusi ro, rej kweilọklọk ñan ijo. Im juon iaer rikien. Nana. Rikien. Ej mālej joñan e im kajjitōk ippān im ba, Rabbi, ewi kien eo eḷap ilo kien ko? Ḷein rikien, juon rikien ejeḷā. Ejeḷā kien. Im ke ej itok ñan ippān Jisōs, ej kajjitōk ippān bwe en mālej joñan Jisōs. En lale ewi joñan jeḷā eo an Jisōs. Amen. Etan ke jiṃṃaad. Ej bōktok jiṃṃaad eo an ñan ippān Jisōs. Im kajjitōk Jisōs, ewi kien eo eḷap? Kwōlo ke ilo mour in jet jej kajiṃaad ñan Jisōs. Amen. Jekōṇaan kwaḷọk ad jeḷā bwe armej ren lo kōj ke jiṃṃaad. Jekōṇaan itok im kwaḷọk kōj bwe, o, ren lukkuun ṃōkade. Elukkuun jeḷā. Ḷein eo eḷak itok ñan ippān Jisōs, ej kwaḷọk e make. Ej kwaḷọk an iọkwe Jisōs im ba, Irooj, kwōn jipañ eō kain in. Ak ej itok ba, mālej joñan Jisōs im ba, Jisōs, lale ewi kien in eḷap iaan kien ko. Amen. Jekōṇaan jet iien, jekōṇaan im kwaḷọk kōj make. Ak ejjab kwaḷọk kōj, jej aikuj in kwaḷọk Anij ilo kōj. Amen. Ebajjeet naan kake, ke rej mour, ke rej mour im iọkwe Anij, bwe Anij en jeḷā, bwe Anij en lo men ko reṃṃan im letok ñan kōj. Ak en letok men ko reṃṃan ñan kōj. Kwō joḷọk bōd kōrā ro. Ak jet iien ke jej kejiṃaad ñan ḷōṃaro. Ṃool in. Ak kien Anij, lio en kōttāik ḷeo ippān. Im ḷeo en kautiej lio ippān. Amen. Ak ñe kwōj iọkwe Anij, kwōj itok im kwaḷọk aṃ oṃ ñan e. Kwōj itok im kwaḷọk aṃ kōṇaan atartar ippān. Kwōj itok im kōṇaan kwaḷọk aṃ kōttāik eok ñan e. Ebajjeet, kōnke ippān Anij aolep men ko kwōj aikuji errānjeḷ. Aolep kōṇaan ko arro rerrānjeḷ. Aṃ iọkwe Anij. Ewi kien eo eḷap iaan kien ko? Ej ba, rej itok im kajjitōk ḷein, ḷein ṇe. Kwōn iọkwe Irooj kōn ta? Aṃ Anij kōn aolepen būruōṃ. Im kōn aolepen aṃ. Im kōn aolepen aṃ ḷōmṇak otemjej. Ñan naan in aolepen būruōṃ, aolepen aṃ, aolepen aṃ ḷōmṇak otemjej, im ḷọk rāraiki. Iḷak meḷọkḷọk armej raar ije, men ko raar aorōk ippa ie, im letok ñan Anij ie, Anij ej ba, aolep men kaṇ kwōj lōñḷọki, ña ij bōk eddoier. Amen. Ekwe, iien ñe bōk eddoier, kōn ñe ña ij iọkwe. Eḷak iḷak iọkwe, im kwaḷọk iọkwe eo aō ñan e. Take care of the problem. Ewōr ta men ko kwōj aikuji? Ewōr ta mour, an mour, aikuj ilo mour in? Ejjeḷọk men Anij ejjab maroñ. Kwōn lale naan in. Bwe ḷōmṇak kōn naan in, iọkwe Irooj aṃ Anij kōn aolepen būruoṃ. Amen, eh? Im kōn aolepen aṃ kajoor. Im kōn aolepen aṃ ḷōmṇak. Kwōḷak kwaḷọk aṃ iọkwe Anij, kwōj bōktok Anij. Amen. Kwōj ake. Kwōḷak ake men Anij. Kwōj okomeeṇ eo ej itok jān Anij ñan kaenōṃṃan eok. Amen. Kwe eñjake juon okomeeṇ in iọkwe eo ej bōktok aenōṃṃan āinwōt juon. Amen. Im ña ij ḷōmṇak kōn men in, ak elukkuun aorōk ñan arro. Ak ke ij kwaḷọk iọkwe. Amen. Ij kwaḷọk aṃ iọkwe ro jeiū im jatū. Ij kwaḷọk aṃ iọkwe family. Ij kwaḷọk aṃ jān iọkwe eo aṃ ñan ro jet. Ewōr wōt iọkwe eo aṃ ñan Anij. Amen. Kwōj ke ake Anij? Kwōj ke bōktok Anij im jiroñ Anij ba, Irooj, ilukkuun iọkwe eok. Eḷap jān men otemjej, ilukkuun iọkwe eok Irooj. Ikōṇaan ḷōmṇak kōn kien ko aṃ raan im boñ. Ikōṇaan kōḷmānḷọk jān kake. Ikōṇaan mour kake bwebwejet kōnke ij jab kwaḷọk juon naan eṃṃan ṇae eok kōnke iọkwe eok. Kwōḷak iọkwe juon kwō jab kōṇaan kein ipate. Amen. Kwō kōṇaan kake kōṇaan eṇ an. Kwō kōṇaan kwaḷọk aṃ kaṃōṇōṇōiki aolep raan ñan raan. Ebajjek, kōnke kabuñbūruoṃ. Ej kōṃṃan kōṇaan eo aṃ. Eñin kōj ñan Anij. Ej ba, ḷōmṇak kōn kien eo en pād ilo būruōṃ, je ilo jurōn kōjām ko aṃ. Kwōḷak diwōjḷọk kwōlo kien Anij. Kwōḷak deḷọñ bar kwōlo kien Anij. Ebajjek, en dāpij kōj ro jān arro ebooḷ ro jān arro iọkwe Anij. Amen, eh? Hallelujah. Eñin kien eo eḷap im ṃokta. Im eo kein karuo, āinwōt in, kwōn iọkwe ri turuṃ im āinwōt kwe. Ālikin arro iọkwe Anij, kiiō epidodo bwe ña in iọkwe eok. Amen. Ña iban iọkwe eok im kwaḷọk iọkwe eok ñe ij jab iọkwe Anij. Ij iọkwe jān ṃaantiej. Iba iọkwe eok, ak kwōj doulul ba, ta ḷọk ta ḷōmṇak. Iọkwe jān ṃaantiej. Ak kwōḷak iọkwe Anij kōn aolepen būruōṃ im kōn aolepen kiiō. Ij itōn iọkwe armej eo. Ebajjek, eṃōj aṃ jeḷā kwaḷọk iọkwe eo ñan Anij, itōn kwaḷọk ñan armej eo. Iḷak tok iọkwe kōn bar aolepen būruōṃ. Ebajjek, kōnke ej pād ituruṃ. Im āinwōt ña. Amen, eh? Wow! Nōbar Irooj. Amen. Nōbar Irooj Jisōs kōn iọkwe eo an eḷap ñan kōj. Eo ejjeḷọk limit ilowaan. Hallelujah. Eñin kien eo kein karuo, kwōn iọkwe ri turuṃ im āinwōt kwe. Amen, eh? Ewōr aō iọkwe ri turuṃ im āinwōt ña ḷe, baj ṃōk kōḷmānḷọkjeṇ ṃōk. Ewōr aō iọkwe juon armej eo ituruṃ im āinwōt ña. Baj ḷōmṇak kake. Ejjab, ejjab, ejjab. Rej ruṃ ke ejjab. Ejjab baaṃle ko ad. Ro rej pād ilo. Ro rej epaake er. Wōn ear iọkwe er? Ñe ij jab maroñ bōk juon babu kōn kwaḷọk peim im ba ṃwiji. Ña in make ṃwiji. Ñe ij jab maroñ, kōnke ij iọkwe ña make, en āindein aṃ iọkwe ro jet. Amen. Ñe kwō jab make kakōnjeejej, ekwe en āindein aṃ iọkwe ro jet. Barāinwōt ṃōttan. Rej epaake eok. Amen. Eñin kien ko me Anij ekōṇaan bwe ren mour ilo mour ko ad. Bwe ñe jej iọkwe ro jet ak jej jab iọkwe Anij, jej make ṃoṇe eo. Aolep iien ij kwaḷọk naan in. Amen. Ebajjeet kōnke juon armej ej make jeḷā ia eo ej jutak ie. Eñin, kwōn iọkwe, eñin kien eo kein karuo, kwōn iọkwe ri turuṃ im āinwōt kwe, im kien, im ri kanaan, rej ekkejel ilo kien kein karuo. Iọkwe ri turuṃ āinwōt kwe, ak iọkwe Anij kōn aolepen būruōṃ ej kien eo elōñtata in aolep kien. Golden rule. Amen. Kien eo kein karuo ej ekkejel iuṃwin kien eo ṃōk ilo kien eo kein kajuon. Baibōḷ ej ba ñe jej kōṃṃan men kein, eṃōj aṃ kaijejjet aolep 613 kien ilo Baibōḷ. Ilo Baibōḷ, 613 kien rej ilo Baibōḷ. Kien aolep kain, men, armej aolep, jerbal aolep kain, kien ko an Anij, 613 kien. Eṃōj ad kaijejjet, bajjek, iọkwe in ej kalbubuuk aolep kain. Amen. Ej kalbubuuk elōñ men ko me kōjro maroñ kar loi ke rej jab men in kabuñbūruon, ak kōnke iọkwe Anij, ej maroñ. Amen. Maroñ nana waj im kōṃṃane jerbal ko renana ñan eok. Ak kōn aṃ iọkwe Anij, kwōn jab kallimjek nana eo. Iọkwe eo enaaj kalbubuuk nana eo. Amen. Etke ej kalbubuuk nana eo? Kōnke kwōj iọkwe Anij. Iọkwe eo aṃ ñan e. Jemaroñ ba jej iọkwe Irooj. Ak ñe ejjab kōn aolepen būruōd, ejjab kōn aolepen armej, im ejjab kōn aolep ḷōmṇak otemjej, ewōr Irooj. Ñe ba, ij iọkwe Anij ak ejjab ṃool. Amen. Rom 10:16. Āliktata. Kien mej. Rainin raan in Sunday. Rom. Raan eo an Anij. 16 jebta Rom. Hallelujah. 9 eoon ḷọk. Okay. Paul ej ñan eklejia eo ej ba, bwe eñin. Āle. Bwe eñin, naan eo ej ba, kwōn jab ḷōñ. Ḷōñ ej juṃae Anij, amen. Kwōn jab iọkwe. Kwōn jab ḷōñ. Kwōn jab kọọt. Kwōn jab uror, kwōn jab kọọt. Kwōn jab anoknak. Im eḷaññe ejjab wōt bar juon kien ej ekkā ilo naan in, kwōn iọkwe ri turuṃ im āinwōt kwe. Iọkwe ejjab jerbal nana ñan ro ruturun. Innām iọkwe ej men in kajejjet kien. Amen. Im men in kōjjeḷā iien bwe awa in ri jān kiki emoottok. Bwe ad mour epaak iiō jān ke jaar tōmak ṃokta. Boñ enañin mootḷọk raan epaaktok. Innām jen jutak jān utūk jerbal in marok im kōṇak kein tariṇae in meram. Jān etal ejibwe āne ilo raan. Jab ilo aelwaro im kadek. Kab ilo ḷōñ im mejkaie. Jab ilo awael im juon ṃaan. Hallelujah. Ak koṃwin kōṇak Irooj Jisōs Kraist im jab kōppojak kōn kanniōk ñan ṃōṃ eo an. Amen. Jab kōppojak kōn kanniōk men ko an mour in. Ej ba ta? Kōṇak Irooj. Kōṇak Irooj Jisōs. Men eo in kōṇak Irooj Jisōs, bōk kweilọk. Jet iien ilo mour in jej ba, ekwe, kaṃṃoolol Irooj bwe eṃōj aō leḷọk mour eo aō ñan Jisōs. Bwe ij leḷọk mour eo aō ñan Jisōs. Amen. Ña ij leḷọk mour eo aō ñan Jisōs. Jisōs ear letok mour eo an ñan ña. Ejjeḷọk men iar leḷọk ñan e. Ebajjeet an Job ear lañ im laḷ im kobban. Kobban ṃōḷot eo an. Ear letok. Amen. Men eo imaroñ in tok ba Irooj, koṃṃool. Kōn aolep eṃṃan kein aṃ, kajoor kein aṃ, yokwe in aṃ ñan eō. Kwaar letok Jisōs bwe en mej kōn eō, ña in bōke. Amen. Iar jab leḷọk mour eo aō ñan e, ak ear letok mour eo an ñan ña. Im ij kāālōt bōke ke? Jab ke. Ij bōk Jisōs ke? Ij jab. Bwe ñe ij bōk Jisōs, ña iaḷ eo, ña mour eo, im ña ṃool eo. Ña iaḷ im ṃool im eoon. Ilo iaḷ eo, ilo ṃool eo, ilo mour eo ear letok ñan eō bwe in mour kake rainin. Jet rej ba, ejako an ri-ṃaroñ ṃōk ilukkuun. Ekwe ña kar juon ri-ṃaroñ ṃōk, iar leḷọk mour eo aō ñan Irooj. Ibar men in ḷōmṇak ṇe ebōd. Irooj eṃōj an letok mour eo an 2000 iiō ko remootḷọk bwe kwōn kāālōt kwōj bōke ke kwōj jab. Amen. Ij ba eṃṃan Anij. Kwōḷak kāālōt Irooj bwe kwōn bōke, kwōj kwaḷọk yokwe eo aṃ ñan e. Irooj ij yokwe eok. Ikōṇaan receive eok im bōk men in letok in kwōj letok ñan eō. Aolep men reṃṃan. Jemaroñ in kwaḷọk im ejjeḷọk bar kwaḷọk. Ak ñe ejjab kōttāik kōj ñan Anij, ejjeḷọk tokjān im ilo mejān e. Jeban lo men ko reṃṃan. Ebajjeet, ejjañin peḷḷọk meja ñan Anij bwe in lo men ko reṃṃan. Amen. Ej ba ta iien eo roñjake. Ilo 15 eoon ej ba, bwe eñin, bwe eñin, kwōn jab ḷōñ, kwōn jab uror, kwōn jab kọọt, kwōn jab ankoṇak. Im eḷaññe jab wōt bar juon kien ej ekkā ilo kien in, kwōn yokwe ri-turuṃ. Ba kwōn yokwe ri-turuṃ im āinwōt kwe. Yokwe ejjab jerbal nana. Amen. Ñan ro ri-turuṃ. Im yokwe ej men in kaijjab kien. Bwe ḷōmṇak ñe kōjro ar ippān doon im ar bwilōḷ ippān doon im etal ilo iaḷ ko ad raan otemjej, kwe kōṃṃan. Amen. Ke bajjek kōjro yokwe doon. Yokwe eo aṃ ñan ña im yokwe eo ñan kwe, im ej itok im keij ippān doon, kōjro jerak būruon doon. Ijeḷā būruōṃ, kwōjeḷā būruō. Ijeḷā ta eo kwōkōṇaan, kwōjeḷā ta eo ikōṇaan. Amen. Eṃōj kōjro etal ilo iaḷ otemjej im ḷak jeḷā ñan ḷọk, koba, jab kōṇaan aō bwilōḷ ippān. Yokwe ke? Ejiṃwe ke erup yokwe eo? Erup yokwe eo. Ebajjeet ke Iḷak lo eok ej ba, āinwōt tikōn ami ear ḷe, eḷak kōtaan, ej jaje kōtaan. Kain kein, ijeṃaan, ijeṃaan. Ej ba, kōnke elōñ men ko reṃṃan ilo ia. Ebar lōñ men ko reṃṃan ilo, men ko reṃṃan ilo, āinwōt ilo itok, ebar ṃan kain kein. Eñin, en utiej iọkwe in. Utiej. Utiej ej ba, ej ba, itok utiej ñan būruō im kōṃṃan bwe iọkwe eo kab raar mour kake en rup. Ejjab bar kōnnaan ḷọk ñan e. Ejjab bar kōnnaantok. Amen, e? Ej ba, jen iọkwe iọkwe eo. Ejjab kọọle, ejjab kọọle. Ak kōmro lukkuun ippān doon ṃaantak, ṃaantak, ṃaantak kōnke ewōr juon iọkwe. Im ewōr juon ettā kōm kwōj mour kake. Iọkwe ke ettā. Eḷak tok utiej ke, itok pinej meja bwe in jab lo kōlaan Anij ñan eok. Imaroñ jar im kwaḷọk ie. Ak imaroñ ejjeḷọk. Ak kōn utiej in ke, im ñan tok kōṃṃan meja bwe in jab lo pepe eo an Anij ñan eok. Eo ej iọkwe, iọkwe. Amen, e? Eoon aorōk doon, jibwe pein doon im jab kōṇaan jikin tepil eo. Jab kōṃṃan bwe tepil en maroñ kātok ilo ioḷap im ba, rupe, kōṃṃan juon aolep jeṇe. Iọkwe ej kalbuuj aolep im aintokoj ippān doon. Eḷak iọkwe, iọkwe eo men eo ña. Amen, e? Eḷak iọkwe tikōn ami āinwōt bar ña. Ñe ij jab maroñ kōjepel juon ad ijen peid, āindein iọkwe eo eban jepel jāne, eban jepel jāne, iọkwe ṇe aṃ ñan e eban jepel jāne ña, eñin iọkwe eo ej koba kōj ippān doon. Aṃ iọkwe Irooj. Eoon aorōk. Men ko ḷap bwe kōrōn katak kōn men in iọkwe. Ejjab iọkwe kōrā ilo an kapijuknen ro, iọkwe bwe ilo iọkwe eo. Kwōḷak iọkwe, ejjeḷọk naan in ṃaan, ej ba ta ṇe, en ejjeḷọk ta ṇe. Kwōn jab ḷōñ, kwōn jab kọọt, kwōn jab urok, kwōn jab kọọt, kwōn jab anwaṇak, eḷaññe ejjeḷọk bar juon kien, ej ekkejel ilo kien, kwōn iọkwe. Kwōn jab anwaṇak, kwōn jab urok, kwōn jab aolep men. Amen. Eḷak tok iọkwe, ejako jememe. Ejako eṃṃan karuo. Men in nañinmej in eṃṃan karuo ke elukkuun pād, ḷap ippān ri-Ṃajeḷ. Amen. Erom tok im jememe in jibboñ. Ika eṃṃan karuo. Tale jaje. Jiba in jake, jaje jej ṃokta. En jako. Eḷak tok iọkwe meñe ej jibboñ ak kwō tok kōḷmānḷọkjeṇ, o Jisōs, koṃṃool bwe kwōj ḷōmṇak kōn kien eo raar ko. Amen. Eḷak waḷọk, o, aṃ pepe ijeṇe bwe kwōn ko. Iọkwe ej waḷọk. Eṃṃan ke iọkwe in an Anij. Amen. Anij ekōṇaan bwe kōjro en mour ñan iọkwe. Ejjeḷọk juon naan in waḷọk. Eṃōj aō bōk juon rūkaki ro ṃōttan. Ej ba, etal ñan Ijo. Ej joḷọk armej ro an, ṃokta ñan Ijo rej ba etal ñan. Eḷak mootḷọk, ejjeḷọk waan ṃaan. Ejjeḷọk eṃṃan eṃ. Ejjeḷọk, ejjeḷọk, ejeḷā āinwōt an Anij jiroñ kōnke iọkwe Irooj. Ear aikuj pokake ta, armej ro, ijo, ekwe ijeḷā ke armej ro Anij enaaj kōjparok. Ak iọkwe eo an Anij ear kaalikkar bwe en pokake ta eo im etal. Eḷak etal. Rebōkḷọk ñan juon hotel, $500 juon. Ñan bwe men eo. Etan kili, Ej juon wōt eṇ, limem kōttata kiiō. Wow, lale an Anij eṃṃan. Kōmro ej bwebwenato kiiō jibboñ, kōmro ej share an doon. An doon, you know, iọkwe in kwaḷọk bukwōn doon. Ej ba kwaḷọk. Ej ba men in ejjab iọkwe ro men in. Ej ba ke ij etal im pokake Anij, iar kōn jibwe juon wōt eṇ. Limem kōttata juon doon. Iar jab joḷọk juon jāān būrōrā. Ejjeḷọk juon jāān būrōrā joḷọk. Etal ri ṃōṃan jinen im armej ro. Kōm wōn aṃ jokwe ṃwiin, kōm ṃwiin lukkuun ṃōttan ṃaan me lukkuun. Im jej jokwe. Ijeḷā ke Anij ear jilkin bwe. Ak iọkwe eo an ñan Anij. Amen. Anij ear kwaḷọk e. Ebōd armej. Jete itok armej ro ḷain. Ak kiiō, elukkuun jiljino uwaan baaṃle. Ro raar aikuj in deḷọñ ie. Ejjeḷọk jāān būrōrā joḷọk. Im eṃṃan Anij, im jej iọkwe. Ilo wiik ko ḷọk ekar juon tikōn im bar rōñe, tok naan pād ijin ṃōk. Ta armej raṇe rej jar ippaṃ, rej eklejia, rej bar eklejia kaṇe. Jenaaj ri kōṇaan eklejia, ia, ṃōjjān. Armej ro ejjab an juon eklejia an Anij. Jet in ilo ad mour Anij, jekōṇaan bwe en holy men ko Anij ej holy. Armej ro ejjab an bar juon rikaki, armej ro an Anij. Im ear jab bōktok er, Anij ear bōktok er. Jete alen aṃ jeṃḷọk er? Jilu. Rej kajjitōk ñan rej lo jerbal ko me impossible ñan kōḷmānḷọkjeṇ eo ad. Amen. Ej ba iọkwe eo ñan Anij. Eḷap rikaki eo jemād in mour, ekōm lale men eo, elukkuun nana iien. Olo rikaki eṇ ej ikōṇaan bwe en tok. Jilu wōt eṃṃaan raar kadeḷọñ rikaki eo. Kōn tōmak eo an, iọkwe eo an ñan Anij, raar kadeḷọñ ilo juon. Etan ṃōk, ṃōk eo me jej ready bwe taujin ṃōk eo, Airbnb. Bōktok jān juon iien, juon room ko me elukkuun nana, kaat. Illu men eo an kōnke ear iọkwe Anij, illu kōn ri jerbal ro. Bōktok eo kadeḷọñ ilo juon Airbnb kileled. Taujin wōṇāān. Raar aikuj in bōk 3,000 ñan kajjitōk ṇe, kadeḷọñ e. Edeḷọñ. Ña ij ḷōmṇak kōn men kein im lale an Anij kallimjek kōj. Āt in jenaaj itok im kwaḷọk ad iọkwe. Jet iien jej tọọr jerbal kōnke jej kappok ṃani. Amen. Ak ilōñḷọk ṃan ṃani, ilōñḷọk ṃani kappok wōt Anij. Kōnke ṃani eṃṃan. Ak Anij eḷapḷọk an eṃṃan jān men ko ilo mour in, jān gold im silver. Ikar jerbal ilo North Dakota, part time in, jejjo ko allōñ. Ḷọk full time, eṃṃan wōṇāān, elukkuun eṃṃan aolep ke, eṃṃan jerbal eo. Ikōṇaan pād ie lukkuun jerbal kōn ban. Juon call itok. Itok. Itok ñan jibrin eo. Itok, ṃakūt tok. Iar aikuj ñan opiij eo. Ba ñan boss eo, ña ij ilọk ñan jibrin eo. Kwō itōn ta eṇ? Ña ilọk ñan juon mission. Im ña ij kaṃōj eō. Eṃṃan wōṇāān eo lukkuun, eṃṃan aō jerbal lukkuun, kile ke jerbal ko aō ba, ij kaṃōj eō. Ij ba, eṃṃan in pokake Anij jān armej. Amen. Iar kaṃōj eō. Im itok ñan jerbal ko an Anij. eṃṃan jerbal eo, ear wāween Anij. Jen bar pedped ioon jerbal ko ad. Ñe kwōnaaj iọkwe Anij, kwōnaaj likūt aṃ pedped ioon. Amen. Emaat aolep kain ṃwe. Jen barbar ñan juon ippān juon armej ba, emaat kain ṃwe. Emaat ṃōñā, emaat rice. Ekwe jet, ejeḷā ke ña ij iọkwe, ejeḷā ke ña rikaki an aikuj. Ej itok ñan ippa im ba emaat rice. Emaat ṃōñā. Elōñ ke tata? Aet. Elōñ ke ṃōñā? Joñan ippa. Wāween Anij in arro. Amen. Wāween arro ḷōmṇak kōn Anij in. Arro kwaḷọk arro bar ñan e. Etke ej kwaḷọk aō bar ñan e? Ij lōke. Amen. Etke jān ej ba ñan kōn ba, emaat, elōke ke ña imaroñ kwaḷọk men ko me ij aikuji. Anij in ad ekōṇaan kōnono mour āinwōt juon baaṃle ñan e, jema. Kwōḷak rikaki in me ej kōnono ñan e, ejja ba ej pād wōt ak ej kwaḷọk. Waan kōrā in rikaki ṇe, im waaṃ rikaki. O. Jān ejjeḷọk wa ñan kajjojo. Ekwe ej pokake Anij. Ej kwaḷọk kōn ruo wa. Men kein jej jab pukoti. Rej kwaḷọk. Ij ba, eṃṃan wōt aṃ juon pija ñan elōñ armej. Eṃṃan wōt aṃ juon pija me armej rej kallimjek an Anij waḷọk ippaṃ. Armej rej kallimjek ke ejjab kōn kwe. Jeban jinen baaṃle ko an ej ba, bōk ia me rej, ak kiiō armej ro ej bōk, kwe itok jān wōr ippān ippāer. Āinwōt ke ejjab aō armej ro an Anij. Anij ej bōk doon naan er, ak ña ij itok ñan kūr in an Anij ñan er. Amen. Ijjab kōṇaan, āinwōt, kōṇaan roñjake testimony me eṃōj ñan ña kajoor. Eṃōj ñan ña in kōnono, ownership in kōnono, in kōnono men ko rejjab pād bwe en pād. Amen. In kōnono ke elōñ ṃōd eo, in kōnono ke elōñ jikin ad, in kōnono ke elōñ ad jikin jab. Aolep raan. Ebar kōnono kake. Aolep iien. Confess. Jet iien jej confess eo. Ej waḷọk iien eo. Ak confess ke ej ṃōṇōṇō kake. Ta eo ej ba. Amen. Ekwe, ke Irooj iọkwe, Irooj iọkwe, Irooj lōke ke, enaaj bōk jikin. Ekwe, Rom 13. 1 Korint 13 jebta. Lale jerbal ṇe an iọkwe. Āliktata, lukkuun āliktata. Eḷaññe ij kōnono kōn lo ko an enjeḷ, aran im an enjeḷ, ak iọkwe ejjab ippa, eṃōj aer juon jinebọr ettōñtōñ ak ajeeded. Ta in jinebọr? Tiin ñan ioon raan ṃōk. Ej ettōñtōñ, kōtōñtōñ, ettōñtōñ. Kwōjeḷā ke ta in ettōñtōñ eṇ ej ba? Kwōjeḷā ke ta ej ba? Jeḷā men kwōjeḷā. Āindein ñe ejako iọkwe, inaaj kōnnaan ak kwōban roñjake. Amen. Inaaj kōnnaan ak kwōjjab kōṇaan roñjake ta eo ij ba, bwe ejjeḷọk iọkwe ippa. Amen. Ekwe aorōk bwe iọkwe in en kōjro en kōṇake āinwōt Jisōs Kraist, kōṇake āinwōt, kōṇak Jisōs Kraist. Bwe kōnke ej iọkwe, bwe eḷak itok men ko reppen im kōjro ej pād wōt im iọkwe. Eḷaññe ej kōnono kōn lo ko an armej eo enjeḷ, iọkwe ejjab ippa. Eṃōj aer erom koba, ettōñtōñ ak jiṃṃaer aeñeñe. Im eḷaññe ewōr ippa ṃweien ri Anij im ijeḷā men otemjej rej tino kab men otemjej, im eḷaññe tōmak ippa, tōmak otemjej ippa ṃweien kabuñ ettoḷ ko, ak iọkwe ejjab ippa, ña jekdọọn. Ña in jekdọọn. Ña ejjeḷọk tokjāer. Amen. Ñe ejjeḷọk iọkwe ipparro, ejjeḷọk tokjāerro iṃaan mejān Anij. Eo, jen lale pein kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Ij jutak ippān doon. Aṃ iọkwe Irooj ej kōṃṃan bwe men otemjej ren waḷọk ñan mour eo aṃ. Ba eḷap naan kein elukkuun mālej. Ak ro meḷeḷe, ro elukkuun pukotḷọk ta in me rej pād in kōnono kake, ejjeḷọk men imaroñ ba. Kōnke im jaar jeḷā kwōj joñan iọkwe in me jeje wōj in āinwōt ad kar Anij letok Nejin Jisōs Kraist. Ear iọkwe kōjro im kōṃṃane āinwōt in bwe en itōn kōṃṃan arro āinwōt in. Kōjro ej anōk jān ko jān wōnne ilo iọkwe. Jej roñjake ke juon wōt men Anij ear jab bōk jān kōj, kāālōt eo ear make. Bwe kwōn kāālōt iọkwe. Ewi wāween? Bwe kwōn kāālōt iọkwe, kwōn aikuj in jeḷā kautiej Anij. Jab jibwe jino jeḷā. Men kein me ro iṃaanḷọk raar kōṃṃane ilo rūtto an ro. Āinwōt ke raar jeḷā roñjake ainikien Anij, raar iọkwe Anij. Raar pokake jet armej ettā. Hallelujah. Eñin me iọkwe eḷap, jeḷā roñjake ilo jibboñin rainin kōn iọkwe. Ekūtbuuj aolep men otemjej, ej kien eo itōn tata. Kwōḷak iọkwe, kwōj juon armej ettā. Kwōḷak iọkwe, kwōj juon armej pokake. Aolepen, ekūtbuuj aolep men kein me Baibōḷ ej kōnono kake. Kōnke iọkwe eḷap ippān. Amen. Kaṃṃoolol Irooj ilo rainin. Im en mejān bwe en tōl kōj, jab kōṇaan bar ba eḷapḷọk im pukotḷọk ta in me rej pād in kōnono kake. Kwōn ḷap aō jeraaṃṃan ilo rainin. Hallelujah. Ejjeḷọk āinwōt iọkwe in an Anij. Elōñ armej rej pukot iọkwe otemjej iọkwe. Elōñ armej rej pukot aenōṃṃan ilo mour ko aer. Ak ejjeḷọk juon jikin. Kraist ear iọkwe kōjro bwe kōjro en mour rainin. Ear iọkwe kōjro, ear letok mour eo an. Ear tutu ioon debwāāl im letok mour eo an kōnke kōjro en kāālōt e. Im jibboñin rainin eḷaññe kwaar jab leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs, kōṃṃan aṃ kāālōt kiiō. Ear jab bōk kāālōt jān kōj. Ñe kwōkōṇaan lo aenōṃṃan im lo ājmour. Elōñ armej rej jeḷā ñan aenōṃṃan im pukot mour, ak ejjab, reban ḷọk. Jet iien taktō ko ad rej jeḷā im make aer maroñ. Ak juon wōt jikin ej ippān Jisōs. Hallelujah. Eḷaññe elōñ ej jañin leḷọk mour eo an ñan Irooj, ij ba, ear jab bōk kāālōt jān kwe. Iien in ej peḷḷọk ijin ṃaan. Hallelujah. O, eaorōk jān gold, eaorōk jān men otemjej ilo mour. Kōj ej jar eo jej pād ie. Jab reito retak. Hallelujah. Kwōn kōjerbal eō ñan aṃ kōṇaan. eṃṃan. Ak kōtḷọk bwe Anij en kōṃṃan pālele eo aṃ. Jepḷaak ṇa kōn men ko ilik, ak kwōn jino aṃ kōṃṃan aṃ kāālōt. O Jisōs. O Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah. O im kwōn katakin kōm, kōm naan eo eṃool. Hallelujah. Hallelujah. Naan eo aṃ ekanooj in jeje ruo mejed. Hallelujah. Naan eo aṃ rej jerbal im rej mour im rej mour. Hallelujah. Naan in iọkwe ej juon naan eo me eḷap. Ej kūtbuuj aolep elōñ men otemjej, bōd otemjej im jerọwiwi. Irooj, kwaar iọkwe kōm, kwaar jab ḷōmṇak kōn bōd ko am. Kwaar letok Nejim Jisōs Kraist. Kwaar jab ḷōmṇak kōn rem raar liaakḷọk kwe. Kwaar jab ṇaruon armej ro aṃ. Ak kōnke iọkwe eo aṃ kwaar kōṃṃan bwe kōmin, kwōn itok im kōṃṃan laḷ in lọmọọr ñan kōm Irooj. Kwaar jab kea kōn ta ko me raar waḷọk Irooj Jemām ilañ. Kōn iọkwe in Irooj Jemām ilañ, kōm kōṇaan itok im mour kake Irooj Jemām ilañ. Kōm ḷapḷọk ilo mour kein am. Iọkwe in Irooj Jemām ilañ. Irooj, ña ij jar Irooj kōn eklejia in. Barāinwōt aolepen jukjuk in pād in ilo Huntsville Irooj Jemām ilañ. Kajjojo baaṃle ña ij jar kake Irooj. Bwe tōmak aō in jekdọọn ta Irooj Jemām ilañ, ebar jeṃḷọk aṃ jar kake er. Kōnke juon iien juon raan kōmwōj enaaj jibwe pein doon im lo aelōñ in kiiō aṃ Irooj Jemām ilañ. Im Irooj, ejjeḷọk aṃ peḷḷọk wōt ñan jidik. Bwe kōṇaan eo aṃ in Irooj Jemām ilañ, ña ij jar kake aolep kajjojo baaṃle ren itok ñan lọmọọr. Ṃool Irooj kōn ri pālele in. Ej juon naan eo men kōḷapḷọk aolepen tōrerein jerbal kein aer Irooj Jemām ilañ, ministry in kwaḷọk kein aer. Ilo aolepen area in jabdewōt wāween ko Irooj, kōjeraaṃṃan Irooj Jemām ilañ. Ṃool Irooj kōn tikōn rein, kōrā eṃṃaan youth Sunday school. Kōjepḷaak kōm ilo aenōṃṃan, kōttoḷọk aolep jorrāān Irooj jemān. Accident otemjej. Kile im bōtōktōk, bōtōktōk, im kabbwetōki ilo aolepen ṃaan iaḷ ko aṃ. Ilo etaṃ Jisōs ña ij jar. Naan ko jen lo im ḷōmṇak ko ilo būruō, ren eṃṃan iṃaan mejaṃ, O Jeova, aō deḷọñ im maroñ ilo ṃool. Jouj an Irooj Jisōs Kraist im kōṃṃan Jetōb Kwōjarjar en pād ippān ro reṃṃan. Jemem ilañ, en kwōjarjar etaṃ. En itok aṃ aelōñ, en kōṃṃan aṃ kōlañwōt ilañ, barāinwōt ioon laḷ. Rainin kwōn letok ñan kōm kijem rainin. Jeorḷọk aṃ aibūr ippaṃ, āinwōt kōm ar jeorḷọk armej ro ippaṃ. Jab kōrọọl kōm ilo kōpooj, ak lọmọọren kōm jān eo enana. Bwe aṃ aelōñ, kajoor, im aiboojoj indeeo, im aolep ren ba, Amen. Ekwe eñin ej jeṃḷọkin jerbal eo ad ilo